ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Aloha nō e nā hoa makamaka o Hawaiʻi nei a puni, mai nā kuahiwi haʻaheo o Hawaiʻi, nā puʻu māhiehie o Maui, ke ahu kilohana o Kahoʻolawe, ka piko luakaha o Lānaʻi, nā mauna mīkolohua o Molokaʻi, ke kiʻekiʻena ʻōlinolino o Oʻahu, ka wao kamahaʻo o Kauaʻi, a me ka uka noʻenoʻe o Niʻihau. Aloha nō kākou e nā hoa i pāpahi ʻia i ka lei moku nei. ʻO wau kēia ʻo Puakea. ʻO maikaʻi. ʻO au kēia ʻo Hauʻoli. Aloha mai, ʻo wau nō Keatuti. ʻAe. Me he mea lā, ua koho ʻia nā huaʻōlelo no kēia welina ma muli o kou noho ʻana ma kēlā mokupuni, ʻeā? ʻO kēlā piko luakaha o Lānaʻi, ʻeā. ʻAe, i Lānaʻi aku nei au, ua haʻi mai au kēia kakahiaka. A, wehewehe mai, no ke aha ʻoe ma Lānaʻi? Ua wehewehe mua ʻoe paha. I koʻu hiki ʻana mai, nīnau mai ʻo, ʻo Hauʻoli, Hō, nānā iā ʻoe, ʻano pāpaʻa koʻu maka. Lei ʻia i ka lei kaunaʻoa. ʻAe, nani kēia. No Lānaʻi. No Lānaʻi mai. Ua hāʻawi ʻia. Ua hele au i Lānaʻi no kēlā ʻūniki. Ua mālama ʻia ka ʻūniki no nā kumu hula ʻelua ma lalo o Elaine Kaʻōpūiki. A ua nanea wale. ʻAe, wehewehe mai. ʻOi, hauʻoli loa wau ka hele ʻana aku, a mamake au e aloha aku i ka poʻe a pau o Lānaʻi. Ua ʻoluʻolu ka noho ʻana i laila. E aloha e Lānaʻi. ʻAe, pae aku ka mokulele ma laila, aia ku ko mākou poʻe hoa e e kiʻi mai iā mākou. Eia naʻe, ʻo ka leo mua loa i lohe ʻia, ʻo ia ka lo, a, ka leo ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, aia ʻo a, Becka Richards, aia ma laila. A, he kupuna ʻo ia, noho ʻo ia ma laila. He kaikuahine ʻo ia no Kaʻōpūiki, no Sam a me Saul. A, ua kiʻi ʻo ia i kēia hoa oʻu ʻo Lika Moon, nāna i kiʻi mai iaʻu. A ʻapo ʻo Aunty Becka iā ia me ke aloha a ʻōlelo Hawaiʻi aku iā ia. Na Lika i hoʻolauna mai iā māua ʻo Aunty Becka. Walaʻau ma mākou ʻekolu. No laila, ʻo ka ke kani mua loa o Lānaʻi ma kuʻu pepeiao, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi. Lei o Lānaʻi. ʻEā. Maikaʻi ka poʻe kūpuna ma laila. Ua nīnau mua ʻia wau, e, ʻo wai lā ka poʻe mānaleo o Lānaʻi? Nele paha lākou i ka mea Hawaiʻi. Noʻonoʻo mau ʻia kēlā hala kahiki me ka poʻe hana ma laila. Eia naʻe, ʻo nā ʻohana kahiko o kēlā ʻāina, mau nō ko lākou noho ʻana ma laila. ʻO Kaʻōpūiki mā, ʻo Tūtū Mahoe Benenua, ʻo Aunty Becca, Uncle Saw, ʻo Uncle Sam. Nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. He poʻe kūpuna lākou, eia naʻe paipai nui lākou i ka poʻe haumāna, ka poʻe ʻōpio e ʻapo mai. Pēlā, pēlā au i, i launa ai iā lākou ma o kahi haumāna aʻu, ʻo Lika Moon. Hele mai ʻo ia noho ma Honolulu e komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hele mākou mākaʻikaʻi ma Lānaʻi, launa i ka poʻe o laila. A mai ia manawa mai, mau nō ka pilina. A i kona hoʻomākaukau ʻana e ʻūniki, kelepona mai ʻo ia ma ke kelepona māua i hana ai, kōkua wau iā ia ma kona oli. Ua pono nā kumu ʻelua e haku i ka mele hula a me ke mele oli. A ua maikaʻi ka hana a lāua. ʻO Lehua Pate, a ua male ʻo ia kēia manawa. A ʻo ka maʻi mau o ka ʻelemakule, ʻo ia ka poina wale. Aloha ʻino. A, a ʻo Lika Moon, a lāua ʻelua ma lalo o Elaine Laʻi Kealoha Ihalona Kaʻōpūiki, ʻo ia kona inoa. ʻAʻole wau i ʻike lihi he aha ke ʻano o kēia ʻūniki, koe ka māhele o ke oli a me ka hula. Ua hiki mākou i laila, hoʻonanea wale kēlā Pōʻalima, a kakahiaka Pōʻaono, ʻākoakoa mākou ma kekahi wahi komo i nā kalaka a piʻi aʻe ma luna o Lānaʻi Hale. ʻO ia ke kuahiwi kaulana o Lānaʻi. He mea maʻamau, kau mai ka ʻohu. Paʻa kēlā wahi i ka ʻohu. ʻAʻole nui ka ua ma Lānaʻi, nui ka ʻohu. Pēlā e ulu ai a māhiehie kēlā wao. O piʻi aʻe mākou, ua mōlaʻelaʻe. ʻAʻohe ua, ʻaʻohe ʻohu, ʻaʻohe hau, ʻaʻohe mea, mōlaʻelaʻe. ʻAʻohe hau. Kahi manawa loaʻa kēlā, kēlā kēhau paha. A piʻi mākou ma kahi o ka hola ʻewalu kakahiaka. A ua maikaʻi anuanu ka piʻi ʻana. Ua nani nō naʻe. ʻEhia kapuaʻi paha ka lōʻihi? ʻAno poina iaʻu, manaʻo au 2000 kapuaʻi. No laila, ʻano haʻahaʻa, ʻaʻole ia like me Kaʻala, pehea lā. Eia naʻe, kēlā wahi, Lānaʻi City, kēlā wahi noho, kēlā kūlanakauhale, anuanu, me he mea lā, aia ʻoe i Nuʻuanu. I uka loa o Nuʻuanu. ʻEā, anuanu maoli. No ka mea, kēia keiki pui paka ʻo ia, ʻeā, a ma ka hale o koʻu hoa, ʻaʻole wau pui i loko o ka hale, hele au noho ma ke alapiʻi. Kokoke make i ke anu. Auē. ʻAʻole wau hele hoʻokahi manawa. He kaʻina hele hoʻi kēia. No laila, ua, ua piʻi mākou, he ʻano nui mākou, ʻeono paha kalaka. Me nā hoa, me ka poʻe haumāna ʻē aʻe. Ka, kekahi poʻe haumāna wale nō kai hele, ka, ka poʻe i kono ʻia, me nā hoa o nā, nā kumu ʻelua, nā kumu e ʻūniki ana me ka ʻohana o Aunty Elaine Uncle Sam. So, piʻi aʻe mākou, hoʻokū i ke kalaka ma kahi ʻano kahua ma luna aʻe, aia kahi me ka, ka nahele ʻole. A hele aku mākou i kahi wahi me ka ʻikena nani loa o nā moku ʻelima. Kū ma laila a mōlaʻelaʻe hoʻi kēia lā, ʻaʻohe ao. E nānā aku ʻoe iā Molokaʻi, Maui, Maui Komohana, a me Haleakalā, aia ʻo Molokini, Mauna Kea, ʻai nō i ke ao ma luna aʻe o Haleakalā a me Kahoʻolawe. A ʻo ke kai ma waena o nā moku, kēlā mau kōā kai, me he mea lā ua pena ʻia. ʻAʻohe nalu, ʻaʻohe poʻina nalu, ʻaʻohe mea. Lana mālie, ua nani loa. ʻAʻiaʻi. ʻAʻiaʻi, ʻo ia lā. A kamaʻilio mākou, ʻoiai e hoʻomākaukau ana ka poʻe kumu, ua walaʻau mākou me Uncle Sam Kaʻōpūiki. Akamai ʻo ia i nā wahi o kēlā, kēlā ʻāina. Ua kuhi aku ʻo ia, aia ma kai o kēia wahi, aia ʻo Lopā, a kahi manu, a me Halepalaoa. ʻO Halepalaoa kahi ʻano kaulana kēia manawa, hele nā moku i laila, loaʻa kahi he aha lā, hale inu, hale hoʻonanea no ka poʻe malihini. But kēlā ʻaoʻao e, e alo ana iā Maui. Kū wale mākou walaʻau. Hoʻolauna aku i ka poʻe i nā ʻaʻale kamaʻāina. A ua pili ka poʻe a pau, ua maikaʻi hoʻi. A laila, hele mai nā, nā haumāna ʻelua me ke oli. Pēlā lāua i puka mai ai, me ke oli a lāua i haku ai. Ua lawe mai au i kēlā oli a Lika, a hiki paha ke hoʻokani i kēia manawa. Hiki nō. ʻEā. ʻEā. Kahi oli haku ʻia e Lika Moon no kēia ʻūniki ma Lānaʻi. Motu ka pawa i ka lani lā o waho, Tū mai la o Lānaʻi hale pū kapu i ka mōlehulehu, Leo mai ka makihi he kapalili i ke ano wanaʻao. Ao mai la o uka ke poʻo pūhuluhulu o ka wao, ʻO Wāwā ka maka o Palipali, kāhiko ʻia i ka ʻohu lani pō. Popohe ka lehua ma ka noi i ka nahele me he lama lā i ke ala ʻōloli. ʻO ia ke ala i pūlamahia, ke ala wehiwa o nā kūpuna. E ala ē, aloha ē, aloha nō lā ē. ʻO ia lā ka leo o Lika Moon, ʻeā, e oli mai ana. ʻAʻole hoʻopaʻa ʻia kēia ma ka ʻūniki, ua noi au iā ia ma hape mai inā hiki ke hoʻopaʻa ma ka lipine a hoʻokani ʻia ma ʻaneʻi. Oh, mahalo. Maikaʻi. No laila, i ka moku ʻana o ka pawa o ke ao kēia kakahiaka, ua hoʻopaʻa ʻo ia no ka mea haʻalele ma māua ʻo Pila i ka hola ʻehiku kēia kakahiaka. Ua ala ʻo ia hola ʻeono e hoʻopaʻa i kēia. ʻO ia kona leo makahiamoe. ʻO ia ka mokulele hoʻokahi o kēia lā. ʻAe. Ka mea mua. Ka mea mua. Mea mua. A kēia mau lā, ʻano nui nā mokulele lele ʻana. ʻO ia ka. ʻEā. A me ka moku, mokulele nui kekahi. ʻO ia. Hele māua ma kēlā mea liʻiliʻi. ʻO ia kuʻu makemake no ka mea hele ʻoe ma kahi haʻahaʻa hiki ke ʻike pono i nā wahi o kēlā ʻāina. Nā pali, oh, nā pali kū o Kaumalapaʻu kēlā ʻaoʻao. Nā pali komohana ma ka ʻaoʻao komohana hema. Kū nihi nā pali kai. ʻAe, he nani nō. ʻO ia kahi kaulana a Kamehameha i noho ai. Kona noho ʻana i laila. ʻEā. No ka mea, maikaʻi ka lawaiʻa ʻana. Wahi a ka moʻolelo, ʻeā, a me nā hana o kai. Mamake wau helu, heluhelu i nā laina, nā lālani o kēia mele i lohe pono ʻia, ʻano, he aha, ʻokoʻa ke oli, ʻokoʻa ka heluhelu wale. Moku ka pawa i ka lani lā o waho. Me ka manaʻo puka mai ka lā, ʻeā. Kū maila ʻo Lānaʻi hale puʻu kapu i ka mōlehulehu. Leo mai ka ʻamakihi he kapalili i ke ano wanaʻao. Ao maila ʻo uka ke poʻo pūhuluhulu o ka wao. ʻO Wāwa ka maka ʻōpalipali kāhiko ʻia i ka ʻohu lani pō. Popohe ka lehua maka noa i ka nahele, me he lama lā i ke ala ʻololī. ʻO ia ke ala i pūlamahia, ke ala wehiwa o nā kūpuna. E ala ē, aloha ē, aloha nō lā ē. A ka manaʻo nui o kēia, ʻo ke ala o ke kumu he ala ʻololī hoʻi ia. A pono ʻoe e hahai i kēlā ala a nā kūpuna i hehi ai. ʻEā. No laila, Maikaʻi nā manaʻo. ʻAe, ua mahalo wau kona, kona wahi manaʻo. ʻAʻole i hiki iaʻu ke noi iā Lehua e oli mai i kāna mea haʻi, haʻalele koke ʻo ia. Akā, ma muli o koʻu mahalo nui i ka hana maikaʻi a Aunty Elaine, ua manaʻo au e, e leo wale aku i ka mele hula a Lehua i haku ai. No ka mea, ua haku ʻo ia i mele hula i mele inoa no Aunty Elaine. No kona inoa Hawaiʻi ʻo Laʻikealohaihālona. Hiki paha ke leo aku. Oh, ke ʻoluʻolu. Me kēia lei o Laʻikealohaihālona, hāliʻa mau nō poina ʻole. Kaunoʻa nani ʻoe no Lānaʻi, pua a kauwena ʻole me nā kīhei, ʻo ia nā kūpuna. He aloha ka wahine lani kiʻekiʻe, kū kou nani i ka lehua maka noe. Noʻenoʻe mai nei kō māpuna ʻala, hoʻokohu ʻoe i ka pua pakalana, ʻo ia kāna mau pua punahele. ʻO ʻoe nō ka lei hoʻohihi i ʻohuʻohu ai ka malei o ka ʻāina. E kuʻu welu ana kou lihilihi ʻula e haʻahula ana i ka welelau makani. He lei ʻoe no Lānaʻi a puni, pūnihi ʻo Kōʻele i ka ua noe, i halihali ʻia mai i ke ahe ʻolu, mai ka poli luakaha o Maunalei. ʻO ia ka hōʻailona no Uncle Sam, no ka mea, pili hoʻi ka ʻohu iā Maunalei. Pili hoʻi lāua ʻo Uncle Sam. E hiʻilei mau ʻia kou inoa, ka lei wehiwa o ka ululāʻau. Pāpahi ʻia a pōmaikaʻi, kuʻu lei makamae pōina ʻole. Nani hoʻi. Ua ma, ʻae, mahalo wau kēlā hana, kēlā haku mele ʻana. He wahi a manaʻo kēia no kona aloha i kāna kumu. Pehea ʻo ʻAnakē, ua hanohano ʻia? Ua uē ʻo ia. ʻAkahi nō ʻo ia a ʻike, ʻaʻole ʻo ia i lohe mua i kēia mau oli, ʻaʻole ʻo ia i ʻike mua i nā hula. Koe ma kēlā lā ʻuniki. Ma kēlā lā hoʻokahi, a e ʻike hou ana, e naʻe, ʻo ia ka maka mua o kona ʻike ʻana. A ke mele a Lika i haku ai, ua hula ʻo Lehua. A ke mele a, ke mele hula a Lehua i haku ai, nāna hoʻi i haku i ke kuhi lima a ua hula ʻo Lika. A ua nani hoʻi. No laila, puka mai lāua, a noho iho kekahi ma hope o ke oli, a nāna hoʻi i oli aku, o leo aku i kāna mele hula, a hula kona kōkoʻolua. A laila, kuapo hoʻi lāua, a noho iho ʻo Lika, a hula ʻo Lehua. A laila, ua kū aʻe lāua, a hemo kahi lei maile, a ua hāʻawi aku ʻo Lehua i kona lei iā Lika, a hāʻawi mai ʻo Lika i kona lei iā Lehua. A hemo lāua i kahi lei hou aʻe, a hele lāua ʻelua a hāʻawi i nā lei ʻelua iā Aunty Elaine. Nani hoʻi kēia wahi, he mau minuke wale nō e naʻe ua, he aha lā, kū wale ke anaina a mahalo aku i kēia manaʻo. A laila ua noho iho, kala mai ka lōʻihi o kēia moʻolelo, akā ua kamahaʻo manaʻo au, kamahaʻo ka maikaʻi o kēia. Pono paha inā aia kekahi mau mea hula, kekahi mau kumu hula e hoʻolohe nei, ua ʻae mai ʻo ʻo ʻAnakē Elaine i hiki ke wehewehe mai iā kēia mau hana ka ʻūniki. A i kekahi mau hālau paha, ke ka manaʻo o kekahi mau kumu hula he mea kapu paha kēia, ʻaʻole i hōʻike ʻia i ka lehulehu a ʻaʻole i hoʻolaha ʻia i ka lehulehu. Akā nō naʻe, ʻokoʻa nō kēia, ʻeā? ʻAe, kūʻokoʻa kēia. ʻO ia kaʻu kumu i noi ai iā Aunty Elaine. A mea mai ʻo ia, ʻaʻole kēia he mea hūnā, ʻaʻole he mea malū. He mea e hōʻike ākea i kona hoʻokuʻu ʻana, kona hoʻomaikaʻi ʻana i kāna mau haumāna ʻelua. A ʻaʻohe ona hilahila, ʻaʻohe ona makemake e hūnā i kēia mea. No laila, ua ʻae maikaʻi ʻo ia iaʻu e wehewehe. Ua manaʻo au he kumuhana hoihoi kēia i ka poʻe hoʻolohe. ʻAʻole paha lākou i lohe i kēia ʻano. Hiki ke heluhelu kēlā puke a Emerson mā, e naʻe ʻokoʻa kēia. ʻAʻole i mālama ʻia ka ʻailolo, ʻo ia kahi mea i wehewehe ʻia e Emerson. Ua noho iho lāua, pau ka hula kēia manawa, ua pule hou lāua, lākou. A noho iho lāua ma kahi pākaukau haʻahaʻa ma mua pono o Aunty Elaine. A aia ma luna o ka pākaukau kahi mau ipu ʻano liʻiliʻi me ka pā nui. A ʻokoʻa ka mea i loko o ka ipu pākahi. A wehewehe mua ʻo Aunty Elaine ke kumu no nā ʻai like ʻole o kēia wahi pāʻina, he pāʻina he ʻahaʻaina he aha lā. A ma ka ʻai lolo, e, ua, he aha lā, paʻa nā meaʻai, ke ʻano o ka ʻai ʻana. Ma kēia, he ʻokoʻa nō. Ka mea mua, ʻo ia ke kalo, he mau ʻāpana kalo. A wehewehe ʻo ia, ʻo ke kalo ka ke kino o Hāloa, ʻo ia ke kupuna kahiko loa o kākou a pau. ʻAe. Aia nō i loko o kona inoa, ʻo ko ʻAnakē Elaine inoa Hawaiʻi, ka inoa Hāloa, ʻeā? Ua lohe au. Halona. ʻO Halona. Halona. ʻOkoʻa ʻAe, kala he mai. ʻokoʻa hoʻi. A he inoa wahi kēlā ma Maui. ʻAe. Mea mai ʻo ia pehea i loaʻa ai kēlā inoa iā ia. Halona. ʻAe. Ma muli o ka, kahi māla loke ma uka aʻe o Lahainaluna. A hele ke, kekahi aliʻi, manaʻo wau ʻo Kamāmalu, ʻo Victoria Kamāmalu me kahi kūpuna o, o Laʻikealoha. A i ka piʻi ʻana i laila e ʻako i nā pua, huli aʻe ʻo ia nānā i ka malino o kēlā kai ma kai o Lahainaluna, ʻo ia ʻo ʻAʻuaʻu paha kēlā kōā kai. ʻŌlelo ʻo ia, A ma kai iho o Lāhainā, aia kēlā wahi ʻo Hālona. ʻŌlelo ʻo ia, A laʻi ke aloha i Hālona, ʻo ia ka inoa o kāu keiki hou aʻe. No laila, loaʻa kēlā inoa a ua hoʻoili ʻia mai iā Aunty Elaine. No, wehewehe ʻo ia, ʻo Hāloa ke kupuna o kākou a pau, ka poʻe like ʻole, nā lāhui like ʻole ma kahi ʻano, a ʻo ia ke kupuna, ka hōʻailona no ke kupuna kekahi. A ʻo ke kalo, ʻo ia ka ʻai mau o ka Hawaiʻi, no laila he mea kiʻekiʻe a he mea haʻahaʻa, he mea maʻamau a he mea kakaʻikahi. No laila, ʻo ia ka manaʻo nui o kēia. Ma ka ipu aʻe, aia ka ʻuala. E mea mai ʻo ia, ulu ka ʻuala ma lalo o ka lepo, ma kahi haʻahaʻa loa, a he ʻai haʻahaʻa ia. ʻAʻole ia ka mea i koho mau ʻia ʻo ke kalo ka mua. No laila, he kūlana haʻahaʻa ia, ʻo ia ka hōʻailona mai poina ka haʻahaʻa. ʻO ia kahi mea nui, kahi manaʻo nui. A ʻo kēia kekahi, a hoihoi wau kēia manaʻo ona, ulu kēia a pōʻai ʻia e ka lepo, ʻaʻole ʻike kēia mea i nā mea like ʻole o ke ao. No laila, i kona puka ʻana mai mai ka lepo mai, he ʻike hou kona. ʻAkahi nō a ʻike i nā pono o ke ao, a pēlā hoʻi ʻoe i kou puka ʻana mai, kou ʻūniki ʻana mai, he ʻike hou kou ma kēia kūlana. Ma mua o kēia, aia ʻoe ma lalo oʻu, kēia manawa kū aʻe ʻoe, kū hoʻokahi ʻoe ma luna aʻe i ka ea. ʻEā, hoihoi kēlā manaʻo. A i ka ipu ʻē aʻe, aia ka, ka ʻulu. A haʻi ʻo ia i ka moʻolelo, ua ʻimi hele ʻo ia i kahi ʻulu ma Lānaʻi, ua nele. ʻAʻohe hua kēia manawa. A hāʻawi mai kekahi i ka ʻulu o Maui, akā ʻekolu ʻehā paha pule ma mua o ka ʻūniki. Ua hoʻāʻo ʻo ia mālama, ua hele a palupalu, ʻaʻole maikaʻi, makuʻe hoʻi, a ʻaʻole ʻōmaʻomaʻo. A i ka lā ma mua iho o ka ʻūniki, hāʻawi makana wale ʻia mai kahi pahu ʻulu makamaka hou o Kauaʻi. Lawe wale ʻia mai, ʻaʻole ʻo ia i noi i kekahi, lawe wale ʻia mai e kahi hoa me ka ʻōlelo, A, i ʻulu paha nāu. Lele kona houpo i ka hauʻoli. ʻEā, no laila, loaʻa kēlā. A mea mai ʻo ia ʻo ka ʻulu, ulu ʻo ia ma kahi kiʻekiʻe. ʻO ia ke kūlana kiʻekiʻe o ke kumu. Pono e mālama i kēlā ʻikena o kahi kiʻekiʻe. A ka manaʻo nui o ulu, ʻo ia ka māhuahua ʻana, ka ulu a nui a mai poina kou kūlana he haumāna ʻoe a make aku. No laila, ulu mau ʻoe. Mai hoʻokū i ka ulu ʻana. Maikaʻi kēlā manaʻo. ʻAe, a ka hā o ka ipu, ʻo ia ka ʻōpihi. No ke aha? No ka pili paʻa ʻana o ka ʻike iā lākou. Mea mai ʻo ia, me he ʻōpihi lā e pili paʻa ana i ka pōhaku, pēlā kēia ʻike e pili paʻa ai iā ʻoe. Hoihoi kēia. A laila, ʻo ka iʻa, kēlā iʻa ma ka pā, he kumu hoʻi ia, me ka manaʻo, he kumu ʻoe, he kumu kēia. A ʻo ka iʻa o kai. kahi mea, ʻo ia kahi pono o ka Hawaiʻi, a ʻo ka hula, ʻo ia kekahi pono o ka Hawaiʻi. He mau manaʻo kona, ua wehewehe maikaʻi ʻo ia i kona mau manaʻo. A ua nui ka mahalo o ke anaina, ka lohe ʻana mai, ka ʻike ʻana, a kahe wale kulu nā waimaka o nā kumu ʻelua e nonoho ana ma, ma mua ona. A ua pono lāua e ʻai a pau ka mea ʻai ma ka pākaukau. ʻAno hāʻawi manawaleʻa ʻo Aunty Elaine, ʻano nui ka ʻai ma luna o ka pākaukau. A ua nele lāua i kahi mea inu. No laila, mea mai ʻo Aunty Elaine, ʻae, i lawe ʻia mai ka wai maʻemaʻe, no ka mea, ʻo ia ka hōʻailona o ka maʻemaʻe. No laila, ua lawe ʻia mai kahi ipu wai na lāua ʻelua, a ua ʻai a pau loa ka mea ʻai, ʻaʻohe koina. A laila, pau kēia mahele, ua pule hoʻokuʻu kēia mahele o ka ka ʻūniki, a lawe ʻia mai kekahi mau ipu nui me ke koina o ka ʻulu, me ke koina o ka ʻuala, me ke koina o ke kalo, a kahi kumu hou, kahi iʻa hou, a me ka ʻopihi hou, ua hānai ʻia ke anaina. He nani. He nani hoʻi. Ua noʻonoʻo, ua manaʻo au, pehea, nānā wale ke anaina iā lāua, ʻAe, kū nānā. Lāua e ʻai nei. Kū pōloli, ʻeā. ʻAʻole paha. He manaʻo maikaʻi e hānai ʻia ka poʻe anaina. He nani wale. ʻO ia ke kumu ʻano pāpaʻa kēia lā e, no ka mea, ua kū mākou ma laila mai ka hola ʻeiwa paha a hola 12. Me he mea lā ua kupu koke kēia kupu ʻāwīwī, eia naʻe, ʻano lōʻihi kēia hana. Ua hele mālie wale. Ua hiki iā Aunty Laʻi Kealoha ke wehewehe maikaʻi aku i kona mau manaʻo a kona hoʻopōmaikaʻi ʻana iā lāua. Ua hōʻike lāua i ka hula me ke oli, a ua ma hope mai ua hoʻololi ʻia ke kīhei. Komo mai lāua ma ke kīhei keʻokeʻo. Iā lāua e hula ana, komo i ke kīhei melemele, a laila ua hoʻololi hou ʻia i kīhei ʻula, a loaʻa ka ʻula, ʻo ia ka hōʻailona o Aunty Elaine, o ke kumu. No laila, kēia manawa, aia ʻekolu kumu hula ma Lānaʻi, Mahalo iā Aunty Elaine. A e maikaʻi ana ka hana a lāua ʻelua. ʻIke wau, koho ʻo Lehua i ka inoa o kāna hālau, Hālau o ka Lei Lehua. A ʻo Lika, ʻo wai ka A Hālau o ka Lei Pua Kaunaʻoa. ʻEā. Akā, ʻōlelo lākou ma, ma Lānaʻi, ʻōlelo maʻamau lākou, kaunoʻa. A pēlā paha ʻo ia i ʻōlelo ai, ʻano pōina iaʻu kala mai. Akā, ua kū i ka nani. A hoʻi mākou i ka, ke awakea, a hola ʻekahi paha, a hoʻi i ka hale hoʻomaha iki, a laila ua hoʻomaka ka pāʻina. A ua pāʻina kēlā ahiahi. A ua hele mākou e nānā. Ma ka hola ʻehā ua pono ʻo Lika e hana. Lawe ʻo ia i kāna poʻe haumāna i ka hōkele. A hula lākou no ka poʻe malihini ma kēlā hōkele ma Mānele. Nani hoʻi kēlā hōkele. Kuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa ʻaʻole kū iā Lānaʻi. Hiki iā ʻoe ke hele i Lānana a ʻike i kēlā ʻano hale, hiki ke hele i nā wahi like ʻole. ʻAʻole, ʻaʻole ʻoe ʻike ma Lānaʻi ʻoe. Iā ʻoe e kū ai i loko o kēlā hōkele. Yeah, like loa me nā hōkele nani o ke ao nei. ʻAʻole kū iā Lānaʻi nei. Iā Lānaʻi ala, kala mai. Pehea nui ka poʻe malihini noho i laila? ʻAʻole. ʻOi aʻe ka helu o ka poʻe hula ma mua o ka poʻe malihini. He ʻumi paha lākou i hele mai nānā. Pehea pono ai? Pehea? ʻAʻole kū nō. Nui loa ko lākou mahalo. And mālama ʻia kēia hōʻike a Lika a me nā mele Hawaiʻi wale nō. Mahalo au kēlā. ʻAʻohe mea Tahiti, Samoa paha, kēlā ʻano kēia ʻano. A pili ka hapanui o nā hula iā Lānaʻi. A wehewehe ʻo ia, he, ʻaʻole kēia he. He aha lā hoʻi ke hula wale nō, he papa kēia na ka poʻe malihini. ʻO kēia kahi a Kamehameha i noho ai, a eia ke kumu. ʻO kēia kahi kaulana a Pele i kipa mai ai, a eia ke kumu. A me, maikaʻi kona wehewehe ʻana, a ua nui ka hoihoi o ka poʻe malihini e hele mai. No laila, a ua hiki aku i ka hapalua hola ʻekolu, ʻeā? Ma mua o ka mahalo ʻana iā Grace Pacific, mamake wau e mahalo hou i ka poʻe o Lānaʻi. Ua nui ka, ka hana a lākou a maikaʻi ka hoʻokipa ʻana mai, mahalo a nui. ʻAe. Oh, he manaʻo kēia, aia kekahi mānaleo ma Lānaʻi kahi manawa paha. Hele kākou. Hele kākou. Ua walaʻau nō au me ke kaikamahine a Aunty Becca. ʻAe. A ʻo Suki Nakoa. E mea mai ʻo ia, inā hele kākou e kipa iā lākou, hoʻonanea lākou i ka walaʻau. Inā kono kākou iā lākou e hele mai i ka lekiō, hū ka hilahila. No laila, i laila ana kākou e nā hoa. Pēlā paha. Eia ka hapalua hola, mahalo iā Grace Pacific. Mahalo. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. He mele kēia ʻāina ʻo Lānaʻi, ka huina liʻiliʻi o nā mokupuni. Liʻiliʻi ka manaʻo me ka ʻōlelo, mea nui o nā mokuʻāina. He mele kēia ʻāina ʻo Lānaʻi, ka huina liʻiliʻi o nā mokupuni. Liʻiliʻi ka manaʻo me ka ʻōlelo, mea nui o nā mokuʻāina. Kona pua ponoʻī ke kaona ua, ua ʻoi kona uʻi mua ka lehua, ka waihoʻoluʻu like me ke kula, pili me kukuna o ka lā. Ka mea nui o kēia island, ka hala kahiki e hoʻowaiwai, e hoʻokaulana ʻoe i kou inoa, ʻimi ola no ka lehulehu. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Pumehana kou inoa ʻo Lānaʻi, Liʻiliʻi ʻoe ke aloha nui, He manaʻo poina ʻole. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Pumehana kou inoa ʻo Lānaʻi, Liʻiliʻi ʻoe ke aloha nui, He manaʻo poina ʻole. ʻAe, he mele kēia no ka poʻe o Lānaʻi, no ʻAnakē Elaine Kaʻopuiki me kāna poʻe haumāna a me nā kupa o ka mokupuni o Lānaʻi. ʻO ia nō ʻAnakē Genoa Keawe, ʻāina o Lānaʻi. Haku ʻia kēlā mele e Vel Kepalino. ʻO ia hoʻi. ʻAe, he kupa ʻo ia no Lānaʻi. ʻAʻole loa wau ʻike. E Lānaʻi, he kupa ʻo ia no kou ʻāina. ʻAʻole wau ʻike. Akā, he haku mele maikaʻi ʻo ia. ʻO, ʻae, ʻike au. Nui kāna mau mele. Aia i koʻu lima kekahi hoʻolaha pepa i hāʻawi ʻia, ʻakahi nō a loaʻa mai. Um, pili ana i kekahi lā ʻohana. ʻO ia nō kēia Lāpule aʻe, ka lā ʻelima o ʻApelila, ma ka hale hōʻikeʻike o Kamehameha. ʻo ia hoʻi ka Bishop Museum. A kapa ʻia kēia hōʻike, hōʻikeʻike, kēia lā ʻohana ʻo a mea, e kū hou, e kū hou. A na ka Native Hawaiian Culture and Arts Program e mālama. Aia, i kēia. ʻAno hoihoi, nui nō nā hana noʻeau like ʻole, a e like me ka lua. Ka lua he, he aha, he ʻano mea, he ʻano kaila hakakā, ʻeā? Hakoko. Hakoko. Mokomoko. ʻAʻole i ʻike mau ʻia, ʻeā? ʻO ia ke karate kaulana o ka Hawaiʻi. Pōloli. ʻAe. ʻAe, e hōʻikeʻike ʻia ana ma kēlā lā ʻohana, ka lā ʻelima o ʻApelila. A ka ulana lauhala, ulana ʻieʻie. Mm. Hoihoi, na Patrick Horimoto. Oh, loea ʻo ia ma ia hana. ʻO ia, ʻaʻole au kamaʻāina iā ia. Hana ʻo ia i nā mahiʻole, nā, nā pono like ʻole, nā hīnaʻi, me ka ʻieʻie. ʻie. Oh, maiau kāna hana. Maiau. Me ka ʻahu, nā ʻahu. ʻEā, kēlā ʻano, ʻeā. A, oh, pū nō me ka ʻolonā, ka ulana ʻolonā. ʻAe, ʻōwili o ka. ʻŌwili, ʻōwili. Hilo, ʻeā. A, ulana lauhale, na Janie Nunes, a me ka hana ʻupena, na ʻAnakala. A, ʻo wai E ulana ana lākou i nā peʻa me ka lauhala. Mea ʻano nui kēlā. Oh, kala mai, ʻaʻole i heluhelu pono. Pili ka hapanui o kēia i ka holo waʻa ʻana. A hele ana ʻo mea, ʻo Stu Kalama, he hoa ʻo ia o ka papahana nei, ʻeā? ʻAe, ʻae. Hana i ka ʻupena. Ka hana o ka lawaiʻa. E loaʻa kēia kekahi ka hana koʻi. Pehea e hana i ke koʻi me ka pōhaku ʻalā? ʻAe. Hoihoi. He hana kākaʻikahi, ʻaʻole i ʻike mau ʻia, ʻeā? ʻAe, ʻae. Ka hana koʻi. A e hele mai ana ʻo Pua Van Dorp. ʻO wai lā kēlā? Ua hana ʻo ia no 15 paha makahiki me ke kapa, ke kapa Hawaiʻi, kēlā kapa noʻenoʻe o ka Hawaiʻi. Kaulana kāna hana, ua ʻike mua wau i ka kēlā hōʻike kiʻi aka, kēlā kiʻi hoʻolele aka, ʻo ia hoʻi slide. A ua ʻike maka wau ka mea āna i hana ai kekahi, oh, ka nani, lahilahi loa, lahilahi, ʻekolu, ʻehā paha Mahele o kēia mai lalo a luna me ke kilohana o luna inā e hiki ke ʻike ke kukui mai kēlā ʻaoʻao. ʻOkoʻa kēlā kēia a mahele o ke kapa. He nani. Nani hoʻi. Oh! A e komo ana ʻo mea, ʻo Kahaʻi Topolinski. Kona hālau hula. ʻO kēia poʻe i kono ʻia e hōʻikeʻike mai, ʻo ia ka poʻe i loaʻa mai ai ke kālā mai NHCAP e ʻimi nowelo, ʻimi, ʻimi nowelo ʻo ia hoʻi scholarship ma kahi kumuhana, ʻeā. A ua hana ʻo Kahaʻi i nā oli o kona ʻohana a me ka poʻe o Kohala a Hāna a Lāʻie. A ua loaʻa ke kālā iā Aunty Edith e ʻimi i nā, nā pono o nā nūpepa Hawaiʻi. I kēia mau mahina aku nei, he ʻehā, ʻelima paha lākou, a kēlā kēia pule noho iho a heluhelu i nā nūpepa kahiko, kākau iho nā mea o loko. Hoihoi, ʻona nā ka poʻe hōʻikeʻike. ʻAe, ʻo ia nō ka hālau, ka wai liʻulā me Chinky Mahoe, ke kumu hula. Kekahi hui hīmeni, nā wāhine Ke, ʻo ia hoʻi ka Ladies Ke, The Ladies Ke. ʻO wai lā? ʻAʻole lohe. ʻElua wāhine, ʻano kalena. ʻO ia? ʻElua wale nō, hoʻokahi me ka ʻukulele, hoʻokahi me ka base. ʻO ia? A, a kekahi wāwae ma luna o kēlā ʻano synthesizer. ʻO ia? Kalena. Yeah. A, ʻo wai hou aʻe? Mm, Camille's Children's Hālau. A, mea hou. A me Gary Wong Trio. A na lākou e hōʻike aku ka lehulehu, nā mele, nā hula Hawaiʻi. Oh, a me kēia, ʻo wai kēia? Oh, kēlā hui Hawaiʻi hīmeni bāna. Puhi bāna. Puhi bāna. Royal Hawaiian Band. ʻAe. No laila, eia nō, aia nō kēia, ka lā ʻohana ma ka lā ʻelima o ʻApelila, Lāpule, kēia Lāpule aʻe ma ka Hale Hōʻikeʻike o Kamehameha. Ma waena o ka hola ʻeiwa ke kakahiaka a hiki aku i ka hola ʻelima ke ahiahi a manuahi nō. ʻO ia nō ka Lāpule mua loa o ka mahina. So, no laila, inā he kamaʻāina ʻoe no Hawaiʻi, a hōʻike aku ʻoe i kekahi kiʻi kēlā ʻano kaleka, a loaʻa nō. Inā laki ʻoe ke nānā aku he kupa nō, he kamaʻāina kou helehele ana kou alo, ʻae wale, ʻae. A inā hoihoi kēia nau, he mau nīnau paha kāu hiki iā ʻoe ke kelepona iā NHCAP, ʻo ia nō, Native Hawaiian Culture and Arts Program, eia ka helu kelepona, ʻelima, ʻekolu, ʻelua, ʻelima, ʻeono, ʻekolu, ʻole. ʻElima, ʻekolu, ʻelua, ʻelima, ʻeono, ʻekolu, ʻole. E kū hou, ʻo ia nō ka inoa o kēia lā ʻohana, kēia Lāpule aʻe, Hale Hōʻikeʻike o Piopa. ʻO ia wale nō, a ua hele ʻoe i kēlā ʻaha mele ma Waimānalo i nehinei, ʻeā? ʻE, ʻe. Pehea, ua lohe wau, ua wela loa. Wela nō. Pā ka lā. A pehea, ua piha, piha kuʻi? Piha ia me nā kānaka, nā poʻe Hawaiʻi. ʻEā. Piha nō. Hoihoi, ua kamaʻilio māua ʻo Puakea ma mua o ka polokalamu e pili ana i nā hoʻolaha, nā pelaha. ʻE. ʻEā, kēlā kiʻi e kākau ʻia ma luna, hewa paha, kākau ʻia, I am Hawaiʻi, e Hawaiʻi iaʻu. Iaʻu, ʻe. Pehea? Hewa paha? ʻAʻole. Ua, ua hele, ua hele wau i kēlā ʻaha mele ma muli o ko koʻu hoʻoholo ʻana me koʻu mau hoa e lawe aku kā mākou mau pono lauhala e kūʻai aku i mea e hoʻoulu kālā e. A ua, ua hui wau me kēlā mau kāne, ʻo kēlā hui ʻo Kapili e, ko lākou inoa, Kapili Entertainment Group. A he mau kāne Hawaiʻi, aia ʻo. Iaukea kekahi. Iaukea Bright a me, ʻo wai kēlā kāne? Crash, Crash Kealoha. Kealoha. A he mau kāne Hawaiʻi ʻē aʻe. A pehea, ua nīele ʻoe iā ia? Ua nīele wau. Ua hele wau i laila no ka kiʻi ka pepa hōʻailona no ke hoʻokū kaʻa e, a pūlima i ka pepa ʻaelike e, e hele ana wau i laila me kaʻu mau pono. A ua nīele aku au iā, iā, iā lākou ka poʻe kanaka hana o loko o kēlā wahi, oh, a he wahi nīnau kaʻu, mea mai lākou, he aha? ʻO, na, no hea mai kēia inoa i loaʻa mai iā ʻoukou? Mea mai, mea mai kēlā kāne aʻu i nīnau ai, ʻo Seth kona inoa. ʻO mai nīnau iaʻu, nīnau ʻoe iā Crash. Kāʻalo aʻela ʻo ia kēlā nīnau. ʻO mai nīnau iaʻu, nīnau ʻoe iā Crash. No laila, ua, ua, Pakele wale. ʻē, ua nīnau wau iā, um, iā Crash, mea mai ʻo ia he makana kēlā maiā, um, Chubby Mahoe. ʻAʻole wau ʻike inā na kāna kūpuna paha i hāʻawi iā ia kēlā I koʻu inoa. manaʻo, ua haʻi ʻia ma ke kelepona paha, manaʻo ʻaʻole i kākau ʻia, ua kelepo, ua kamaʻilio paha ʻelua kanaka ma ke kelepona, lohe ʻia kēlā inoa. E. Me ka ʻāwīwī paha ka puana he Hawaiʻi ʻO au. wahi a Crash, Kākau ʻike e ʻo ia Hawaiʻi ka iaʻu. manaʻo nui o ʻo kēlā unuhi ʻana I am Hawaiʻi, he Hawaiʻi au, ʻo ʻo well, I am Hawaii, ʻo Hawaiʻi au e, ʻo ia ka unuhi pololei pili i kēlā ʻōlelo haole. Akā naʻe, ua wehewehe mai ʻo ia, a ua wehewehe ʻo ia i nehinei i ka lehulehu i Waimānalo, ka manaʻo hoʻi o e Hawaiʻi iaʻu, wahi āna, e Hawaiʻi Ke kāhea mai nei ʻo Hawaiʻi iā ia, ʻo ia kona manaʻo. Ua, ua. Pehea kou manaʻo? ʻO ia kona manaʻo. Ua haʻi wau iā ia, inā pēlā, aia kekahi mau ʻōlelo i nalowale paha, ʻo ia kaʻu i haʻi ai iā ia, ʻaʻole wau i makemake. E Hawaiʻi, e hea mai iaʻu. E, pēlā, e, e Hawaiʻi, e hea mai iaʻu. Hema, hema paha. Manaʻo au hema. Ua wahi āna, ua kelepona ka poʻe he nui iā lākou. ʻO ia. Me kēlā leo nema, nema ana iā lākou, a hewa paha kēia? Mahalo, mahalo i ka poʻe. Nui ka poʻe i kelepona iā lākou. Poʻe ʻike maka, e. E. A he, he, ma ke, ma kekahi māhele, he maikaʻi kēlā, hiki iā kākou ke ʻike nui nā poʻe Hawaiʻi. maopopo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a ʻike lākou ke hewa e leo ana lākou ko lākou manaʻo. A me ma kekahi ʻano, ma kekahi māhele ʻē aʻe, ʻano he aha kēlā ʻano hemahema paha kēlā ʻano hana no ka mea, e hoʻolaha ʻia ana kēlā ʻano ʻōlelo ʻana a manaʻo ana ka poʻe he pololeʻi a no laila hoʻomau ana lākou kēlā ʻano ʻōlelo ʻana a ue hele loa ana paha i ka ʻino. Pono kākou e makaʻala, makaʻala, maikaʻi ka poʻe makaʻala a hoʻoponopono hoʻopololei i nā hewa. ʻAe, pehea kou manaʻo? Ua ʻike mua ʻoe i kēlā hoʻolaha, kēlā pelaha i kēlā pule aku nei, e? Akaaka wale. Kamaʻilio iki mākou. Aia kekahi pelaha nui ma, ma, wai, ma mua i loko o ke keʻena, a kekahi ma kēia paia. ʻAe, kēlā hōʻailona nui. A ua kūʻai ʻia, kūʻai ʻia kēlā kiʻi i nehinei i ka ʻaha mele. ʻEhia kālā no kēlā kiʻi me ka ʻōlelo ma luna? Ma kahi o ʻumi kālā. ʻUmi paha. Kēlā kiʻi he kiʻi nui. Aloha ʻino. Nani ke kiʻi. Nani ke kiʻi. Yeah. Nani nō. Yeah. Yo, ua kamaʻilio nui mākou ma loko o ke keʻena no ka mea ua kelepona aku ʻo Keahonui e kēlā poʻe kanaka o ka pili. A nīnau aku, He pehea ʻoe e unuhi ai kēia ʻōlelo e Hawaiʻi iaʻu? A walaʻau lāua, ʻo wai lā kāna i ʻōlelo ai, poina iaʻu. A mea mai ʻo ia, ua loaʻa kēia mai kahi kupuna mai. A na wai e ʻole i ka ʻike o ke kupuna, ʻaʻole hoʻomaha ka ka naʻau o mea o Keahonui. Nīnau ʻo ia, ʻo wai ke kupuna? Me ka, he mea kēia, mea mai ʻo ia, ʻo Chubby Mahoe. I, i kona manaʻo, i koʻu manaʻo kekahi, a, ʻaʻole paha ʻo ia he kupuna, kohu like kona makahiki i koʻu. He makua wale. ʻO ka nīnau, ka mea i walaʻau nui ʻia, a hewa paha kākou, ka poʻe ʻōpio, i ke koi ʻana i ka poʻe kūpuna e lilo lākou i kumu na kākou i nā kumuhana like ʻole. A, a he kūlana wale kēia, eia kā mākou i walaʻau ai. A, you know, hele ʻoe kahi manawa hele i ke kupuna no, no ka ʻike ma kona kumuhana. A, akamai paha ʻo ia i kou ulana lauhala, a nīele aku ʻoe iā ia i nā huaʻōlelo a pehea e hana ai i kēlā ʻano mea. And maikaʻi hemolele kāna ʻike, you know, aia kāna, kona kumuhana ponoʻī kēlā. A laila, nīnau aku ʻoe iā ia kahi mea ʻē aʻe. Pili ana i nā mea Hawaiʻi, ʻaʻole paha ʻo ia ʻike, eia naʻe, ʻaʻole ʻo ia makemake e hoʻi hoka ʻoe me ka ʻike ʻole, a manaʻo kekahi, he manaʻo nui ia, ka poʻe kūpuna mamake lākou e kākoʻo, a hāʻawi lākou iā ʻoe i kahi mea me ka manaʻo ʻoi aku ka hemahema ma muli o, ma mua o ka ʻole. A inā, Kaukaʻi o hea, ʻaʻole kēlā ka huaʻōlelo maikaʻi. Koi mākou i ka poʻe kūpuna e hāʻawi mai ka ʻike, a ʻōlelo lākou ʻo kēia lā ia, a e hewa ana kekahi, o e hemahema ana kekahi. Pono e, e ʻimi i nā wahi like ʻole, a mahalo i ka poʻe kūpuna no ko lākou kumuhana i paʻa iā lākou. Kahi manawa, ʻike wau, ka poʻe kūpuna, noi ʻia lākou i nā mea i pili ʻole iā lākou. ʻAʻole naʻe lākou makemake e hoʻohoka i ka poʻe nīnau a hoʻāʻo e kōkua. A pono e hoʻomanaʻo, ʻaʻole pau ka ʻike i ka hālau hoʻokahi a ʻimi paha i nā wahi like ʻole a he mea ʻano ākea kēia, eia naʻe, pēlā me kēia akamai loa kēlā. wahi kupuna ʻanakala paha i ka hoʻokani pila, i ka hula, i kāna mau kumuhana i pili ai, eia naʻe, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole paha ʻo ia ke kumu maikaʻi no kēia hana, a ʻimi aku ʻoe i kahi kupuna ʻē aʻe, kahi kumu ʻē aʻe. ʻAʻole mamake e hoʻohalahala i ka ʻike a kekahi, a mamake e paipai i ka ʻimi ʻana ma kahi kūpono, ʻo ia wale ia. A. A inā nīnau ʻia, na, nanā, nui ʻino ka poʻe i kelepona iā Kapili, wahi a kuʻu lohe. Ua pono paha lākou e ʻimi ma nā wahi ʻē aʻe, a i ʻole wehewehe wale aku, okay, no, no laila mai kēia ʻike. A walaʻau aku iā ia. No laila, minemine ke hū aʻe kahi mea he aha lā, hoʻohilahila paha i kekahi o hoʻohuikau paha. ʻO ia ke kumu a, a Keahonui i kelepona aku ai. Ua huikau kāna poʻe haumāna me ka ʻōlelo, Penei ʻoe i aʻo ai, a penei mākou i lohe ai mai ka poʻe kūpuna, poʻe mānaleo ma ke kula, a laila, kū ʻē loa kēia ʻike i kā kākou. No laila, he aha ka pono? A ua ʻimi wale ʻo ia. Mahalo wau kēlā manaʻo o Keahonui. ʻImi ʻo ia me ka manaʻo, ʻaʻole lawa kaʻu ʻike, he ʻike ʻē aʻe paha kā lākou. Pono wau e nīele aku. E pēlā kākou e hana ai, yeah. ʻO ia ka pono, ʻimi i nā wahi like ʻole. ʻO ia kahi mea, ua mahalo wau iā Aunty Elaine. Piha wale au i ka mahalo i ka poʻe o Lānaʻi i kēia lā. Kala mai ka, ka hoʻi mau ʻana e naʻe hū wale ka haliʻa. ʻŌlelo ʻo ia i kēia poʻe kumu, he kumu ʻolua, eia naʻe ʻaʻole paʻa ko ʻolua ʻike. ʻAʻole lawa ka, ka ʻike i loaʻa mai iaʻu mai. Pono ʻolua e ʻimi i nā wahi like ʻole, a ke ʻokoʻa, nāu nō e loiloi, nāu nō e nānā i nā kumu i loaʻa ai kēia ʻike, nāu nō e kau paona a hoʻoholo ʻoe i ka pono ou, a pehea ʻoe e holomua ai a i kou ʻike a nui, e nui ana, e ākea ana kou ʻike, e, e nui ana kou hiki ke loiloi pono. i kāu mea e lohe ai, kāu mea e ʻike ai. No laila, hoʻomaka ʻoe, ua puka ʻoe i kēia manawa, ua ʻūniki, he kumu ʻoe. Hoʻomaka ʻoe e ʻimi mau aku i wahi ʻē aʻe i ka ʻike hou, e naʻe ke loaʻa kēlā ʻike, loiloi mau ʻoe i kāu mea e lohe ai. A nāu e koho, you know, e naʻe koho akahele, ʻeā, a maiau ana kāu hana. Ua, ua mahalo wau i kona, kona alakaʻi maikaʻi ʻana i kēia poʻe haumāna. No ka mea, i ka manaʻo o lāua he haumāna wale hoʻi, pehea lā e kū ai ma ke ʻano he kumu. E naʻe, ua hoʻokuʻu ʻia, ua hoʻokū ʻia, a i laila hoʻi, hoʻomaka ke ala ʻololī o nā kūpuna. Yeah. Oh, ʻo ia kahi manaʻo. Pehea ka ʻaha mele? Ka poʻe hoʻokani pila ma laila? Oh, maikaʻi. Ua ki, ua hele mai Aunty Genoa. Kēlā kai mana. ʻEā? ʻO wai ʻo Ledward Kaʻapana me kāna tita mai Hawaiʻi mai. Oh, yeah. ʻO mea Gary Haleʻamaʻu. Maikaʻi ka poʻe hoʻokani pila. A ka mea nui he mau poʻe hoʻokani pila nā mele Hawaiʻi. Hawaiʻi, Hawaiʻi wale nā mele Hawaiʻi. ʻAʻole, hea, ua lohe wau kahi um, hoʻolaha ma ka lekiō, kekahi lekiō ʻē aʻe, a i ʻōlelo ʻia, um, makemake mākou i ka mele Jawaiian, akā, nui ko mākou aloha i nā mele Hawaiʻi. Oh. ʻAe. A hoʻolaha mau ʻia ma ka lekiō. Akāka wale au. Pololei. ʻO ia ka, ke kumu no kēia ʻaha mele. He mele, ʻaha mele Hawaiʻi, Hawaiʻi maoli, ʻē, ʻē. Maikaʻi. Pehea ua hula kahi mau hālau hula? Mau hālau hou, ʻaʻole wau kamaʻāina iā lākou. A ʻo wai aʻe, nā, nā, nā keikunāne a mea, a wai? Nā keiki kāne a Gabby Pahinui, Cyril a ʻo Bla a me Martin, hoʻokani lākou. Hoʻokani pila. A me kekahi hui hou ma no Waimānalo, ʻo Pekelo ka inoa o ia hui. Oh, ʻaʻole au kamaʻāina. Pekelo? E, He inoa Pekelo. Hawaiʻi. ʻAʻole wau ʻike. Ah, hoihoi. Nui, nui nā Wahi a poʻe. kekahi, ua noi ʻia au e hele a e mea lilo i muse E, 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 e. i, ke, i nehinei, akā ua hōʻole wau, E. ua paʻahana au. Ua nīnau, ua nīele wau i kekahi um, ma mua oʻu, ʻo Harry, Harry B. A wahi āna, oh, ua piha kuʻi ma kahi o 200 ʻ500 paha, a i ʻole ʻekolu, 300 poʻe. Akā, ʻōlelo ʻo ia, manaʻo wau ka hapa nui i i loaʻa, i hāʻawi ʻia i nā kikiki i mau makana. No laila, ʻaʻole i nui paha ke kūʻai aku i nā likiki. No ka mea, ʻo wai ke. Kahi hoa ma ka leki, oh, ma ke kelepona. ʻO kahi hoa maʻamau. ʻAʻole. ʻO ia. He hoa kākaʻikahi kēia. Aloha nō. Aloha. E, aloha. Kamaʻāina ʻolua i kēia leo. Kēia ka leo o Lilinoe. ʻAʻole. Oh, ʻaʻole. ʻO wai lā kēia? Aloha hou. ʻAʻole au mamake e haʻi i koʻu inoa. Hiki iā lāua ke. Oh, ʻike, i aloha. ʻAe. I ka puana ʻana a He hapo ʻia. aloha ʻoukou a pau, pehea? He maikaʻi. Hō, maikaʻi kā ʻoukou hana i kēia pō. Nui ka hoihoi. Mahalo. Ua, ua hopohopo mākou lōʻihi ka moʻolelo, hele a manakā paha. ʻAʻole manakā, ʻaʻole nō. Oh, maikaʻi. Akā, he manaʻo koʻu e pili ana i kekahi mea i Waimānalo i nehinei. Ah, he aha E lā? pili ana i kā ʻoukou um, uh, kūkākūkā ʻana i pili ana i ka inoa e, e Hawaiʻi iaʻu. Yeah, You know, he aha manaʻo ka- wau, manaʻo wau, ʻaʻole paha, well, kekahi manawa, hoʻopunipuni paha kekahi mea inā nīnau, um, you know, nī, nīnau kekahi haumāna i, i, or kekahi poʻe i ka, ka mea, um, kekahi kanaka, oh, no hea mai kēlā mea, no hea mai, and mea mai lākou, oh, no nā kūpuna, no kekahi kūpuna. Manaʻo wau, hoʻopunipuni lākou. Kuhi I mea hewa. e pakele ai. Hoʻāhewa lākou i nā kūpuna no nā mea a pau. ʻAe. Me, me he mea lā na kahi mea ʻē aʻe ka hewa. ʻAe. And manaʻo wau, and e, e pili ana iā Chubby ma, Mahoe, ʻaʻole ʻo ia he kūpuna. ʻAe, he ʻanakala. ʻAe, he ʻanakala. He hoa ʻo ia. He hoa. And pehea lā, uh, ʻike ʻo ia, ʻike ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole paha. ʻAʻole mākou hoʻohalahala iā ia. ʻAe. Hoʻohalahala paha i ka poʻe i ʻimi iā ia no kēia ʻike. ʻAe. ʻImi aku ma kahi ʻē aʻe, ʻimi aku ma kahi kūpono. A inā loaʻa mai kahi hoʻokahi, ʻimi i kahi hou aʻe. E. Inā nīnau nui ʻia me kēia, ʻAe, ua nīnau nui ʻia. Pololei, pololei. Pololei ka, um, ka ʻōlelo ʻana e pili ana inā he nīnau ʻano, ʻano, uh, pehea, akamai kekahi kupuna i kekahi mea hana noʻeau, e nīnau kekahi nīnau e pili ana i kēlā hana, ʻae? I kona kumuhana ponoʻī, ʻo ia kuʻu hopohopo nui mākou ke hana ʻino nei kākou i ka poʻe kūpuna me ke koi ʻana iā lākou. He mea pololei and ʻaʻole maikaʻi kēlā and ʻo Chubby man ʻike wau iā ia and akamai ʻo ia i kekahi mau mea Hawaiʻi but manaʻo wau ʻaʻole ʻo ia ʻike pono i ka ʻōlelo. ʻAe, ʻokoʻa kona kumuhana. ʻAe, ʻokoʻa and nui kona hoihoi. ʻAe, akā um. Mahalo wau kona hoihoi, ʻaʻole naʻe, ʻaʻole naʻe kēlā he mea e, he aha lā, hoʻomaikaʻi i kāu ʻike. ʻE, ʻe, pololei, he mea pololei. So, manaʻo wau, a, ke, ʻo kekahi mau poʻe hoʻopunipuni lākou. ʻAe, ʻae, ʻo ia kahi mea, e, e, he ʻōlelo hoʻohenehene kēia, ke hala kekahi, a, nui ʻino, ma hope mai o kona hala ʻana, nui ka poʻe ʻōlelo ana, a, he kumu ʻo ia naʻu. E, e. Eia kāna i ʻōlelo ai iaʻu. ʻAe, ʻae. And, and. Mahalo. Me ka manaʻo, oh, na ia mea i hōʻoia i kāna ʻike, a, a, na wai lā e ʻole. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe, he mea pololei kēlā. Oh, well, hīmeni mai ʻo Haunani e hana me ka ʻoiaʻiʻo, e hana me ka haʻahaʻa, ʻae. E ʻōlelo pono. No laila, ʻo ia ka pahuhopu, ʻeā. ʻAe, mahalo. ʻO ia koʻu manaʻo wale nō. Oh, mahalo hoʻi. Mahalo ke kelepona ʻana mai. ʻAe. He leo leʻaleʻa hoʻi kēia e lohe ai. Mahalo. A hui hou. A hui hou. A hui hou aku. ʻAe, aloha. Oh, mahalo i kāna ʻōlelo. Ua walaʻau iki māua ma ke kelepona ma kēlā ʻaoʻao. ʻŌlelo ʻo ia, ʻo ka moʻolelo pili ana iā Lānaʻi, hoʻohaliʻa aloha pili ana i kona ʻūniki. Oh. No ka mea, ua ʻūniki ʻo ia ma ke ʻano he kumu hula ma lalo o Maiki. Oh, ʻaʻole au i ʻike. ʻAe. ʻAʻohe nō au ʻike. ʻAe. ʻAʻole ʻo ia hoʻohana nui. ʻEā. Papa Lehua. Papa Lehua. Oh, me Uluwehi mā. Uluwehi me ʻAnakē Mililani. ʻAe. ʻAnakē Mililani. Kala mai, Mili. Well, noʻu he ʻanakē. Eia lā. ʻO kahi mea, a he mau minuke pōkole i koe a ʻaʻole kēia ka pono. Eia naʻe, mamake wau e ʻōlelo wale ua hala kahi hoa maikaʻi o ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia pule. Mamake wau e hoʻolaha aku i, i kēia mea minamina a hoʻomaikaʻi aku i kona ʻohana a kona poʻe hoa nāna i mālama. ʻO, ʻo ia hoʻi ʻo Keoni DuPont. A ua maʻi ʻo ia kēia mau mahina aku nei me kahi maʻi ʻaʻai. A mea mahuʻi ʻole ʻia e kona poʻe kauka a ʻaʻole i ʻaʻole hiki ke pakele. E minamina no ka mea he hoa kākoʻo nui ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hana ʻo ia ma nā kula ʻo Kamehameha ma ke ʻano he kōkua i nā wahi like ʻole no ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kona kumuhana mau. Ua haku ʻo ia i mau puke no ka poʻe kamaliʻi o ke kula kaiapuni. Ua unuhi ʻo ia i mau puke ʻē aʻe, a ua hoʻoponopono ʻo ia i kahi poʻe puke kekahi. E haʻo nui ʻia ana ʻo ia. ʻEā, he hoa pili ʻo ia no ua no kākou, ʻeā, a minamina. Eia naʻe, ua manaʻo e hoʻokani i wahi mele nona. A ua koho wau kēia ʻo Nou e Kawena mai ka pāleo o Kahaʻi Topolinski no ka mea he alakaʻi ʻo Keoni ma lalo o Kahaʻi no 18 makahiki a ʻaʻole wau ʻike i ka lōʻihi mai kona wā ʻōpiopio a nāna i kōkua iā Kahaʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi a ua haku ʻia kēia e Kahaʻi ua kōkua paha ʻo Keoni but pili kēia manaʻo iā Kawena kekahi no ka mea ua hahai hahai mau ʻo Keoni i ka manaʻo e ʻimi i ka poʻokela e ʻimi i ka maikaʻi ʻimi nowelo a loaʻa. No, ʻo ia ka hana a Kawena kekahi, no laila, a hoʻokani mua kākou i ka hola, a laila hoʻokani i kēia mele. Mahalo iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe. Mahalo iā ʻoe ka hōʻike ʻana mai i kou mau manaʻo. Ai ala. Lōʻihi. Mahalo. Aloha. A hui hou kēia pule aʻe. ʻAe. Aloha.